Enw di Jacob Davies Ellis o Fro Morgannwg ac yn astudio gradd cyfyng Cymraeg a Gwleidyddiaeth Ryngwladol. Fy enw Steffan Davies, dwi'n dod o Trerbyd yn y Rhondda a dwi'n astudio hanes a Gwleidyddiaeth Ryngwladol. Lle neis, mae'n lle braf i fod, jyst i picio mewn y mas. Mae gen i adeilad newydd sbon yma, gyda lot o ddigwyddiadau yn digwydd yma'n gyson. A mae'n perthynas da rhwng darlithwyr a myfyrwyr sy'n peth da. Dwi'n credu bod yn adran brysur iawn, mae wastad pethau yn digwydd yma. Ac i gymaru gyda adrannau eraill yn credu bod e'n arfaen y gad, a mae fe wastad pethau, wastad digwyddiadau, ac mae wastad rhywbeth wneud bron pob wythnos. Mae fe'n adnodd anhygoel i gael jyst yr eich step-in drws, ac mae fe'n wir yn adnodd. So chi'n rili gael unman arall yng Nghymru, mae fe'n arbennig. Mae rhywbeth sydd ddim gan, fel mae Steffan yn dweud, rhywbeth sydd ddim gan Caerdydd, Bangor ac Abertawe neu beth bynnag. Mae'n neis gwyd mae'r oriau'n hir hefyd, allwch chi fod yna ben bore tan y nos, a mae'n rhywbeth neis pan mae traethodau fe mewn fod mewn gyda chi y diwrnod nesaf. Wedi gyda 3G pitch newydd, so mae hwnna'n quite cool, fel five-a-side. A wedyn mae AstroTurf, a wedyn mae Blaendolau, Cae Blaendolau sy'n enfawr. A mae cymaint o cie pêl-droed a rygbi cael. So ie, mae nhw'n dda iawn. Sy'n eisiau chi boen i'r ddod lan i flwyddyn gyntaf, meddwl allwch chi ddim wedi cael mewn i'r tîm. Mae wastad cyfle i chi chwarae. Hyn oes dwi'n jyst i hyfforddi. A i ddod i adnabod ffrindiau newydd drwy unrhyw gamp, mae'r restr yn ei. Mae gyda'r adran enw arbennig wedi. Mae dos y byd oedd yn adran cyntaf, ac mae fe wir ystod fyny, chi'n gallu gweld pa mor broffesiynol maen nhw, a gyda popeth maen nhw'n gwneud, a mae rili yn adran penigamp. Ie, falle ddim hyd dim ond hwnna, ond falle mae'r darlithwyr yn bobl ffantastig. Ie, fel cytuno gyda Steffan, ond mae yna hefyd darlithwyr ffantastig sydd gyda ni yn yr adran, lle gewn ni ddim ohonyn nhw mewn prifysgolion Prydain. Maen nhw'n siarad fel tan nhw bod nhw ddim yn bobl ffantastig, ond ddiwedd y dydd nhw yw'r arloeswyr gorau allan ni gael mewn unrhyw brifysgol. Wel, ni'n teimlo fel bod mae'n beth da. Chi'n dod at dros lot o bynciau gwahanol, dysgu iaith, dysgu gwirfoddoli, yr holl bethau mae chi'n gallu gwneud yn y gymuned. Ac hefyd gwleidyddiaeth, mae'n rhywbeth dyw ysgolion ddim yn wneud fel arfer. Ac mi oedd e'n bwysig falle i ddod yng Nghymru achos bod e'n bagloriaeth Gymraeg, ond hefyd yn eang i fynd i ysgolion, i brifysgolion Saesneg hefyd, yn Lloegr neu yn yr Alban ac Iwerddon. A maen nhw'n Gwobr yn fanteision hefyd, felly sy'n annog unrhyw un i wneud. Fe ges i bwrsariaeth chwaraeon, a fel dyfarnwr oedd yn peth neis i allu gweld bod y brifysgol yn cydnabod y ffaith bod dyfarnwr yn un mor bwysig a chwaraewyr. Felly sy'n ni'n annog unrhyw un i gymryd llemu'r ffurflen yna mewn, cos fel chi'n gweld pwy awyr, pwy geifi, ond oedd yn gysi arian a gallu cael llety am 3 mlynedd yma yn y brifysgol, felly sy'n wir yn annog unrhyw un i gymryd y bwrsariaeth. Mae'n gret yn Cymraeg achos mae llai ohonych chi. So, mae'n good, achos mae lot llai ohonych chi, chi'n dod i nabod y darlithwyr yn well. Ac oes dim problem o gwbl sy'n annog bob achlysur, rili. Oedd yn anodd gyda ti ddechrau gwneud modiwl yn Saesneg, a beth oedd yn anodd oedd y termau, a gallu mynd o un darlith Cymraeg i'n Saesneg, neu'n seminar Cymraeg i'n Saesneg. Oedd o'n i'n gweld yn anodd, ac yn wedig oedd dod o ysgol Gymraeg. A mynd i arfer i ddechrau sgwennu mewn Saesneg, wel oedd hwnna'n anodd. Felly nes i newid nôl i'r Cymraeg, mae'n bobl ffantastig nawr, felly jyst cael ymlaen gyda'r un arfer o sgrifennu'r un termau Cymraeg dros y dros.
O ie, wel haf yma fi'n mynd i wneud parliamentary placement lawr yn Cydydd gyda Aelod Cyllid Lianwood. So unwaith mae coleg yn benni nawr. Fi'n mynd i bai dydd, so gobeithio bydd yn eitha diddorol. Ac mae'n cyfle arbennig i gael profiad gwaith 4 i 6 wythnos. Felly amser hir a gwaith galed, ond mae'n rhywbeth arbennig i wneud. Fes i ar y gemau argyfwng hefyd ar ddechrau'r tymor. A oedd hwnna'n brofiad gret, gallu bod in the zone fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, ond ffocsio bod yn un gwlad a gallu gwneud beth bynnag chi moyn i'r gwlad nesaf. Oedd e dda iawn. Fi'n credu cyfle i wneud pethau mewn trwy gyfrwng y Gymraeg, os ti'n dweud. Gael lot o gyfleoedd. A hefyd, os ydych chi'n gwneud mod yn Saesneg, ond ydych chi eisiau gwneud mae'n gwbl un yn Saesneg, ond chi eisiau gwneud eich treithawd a'ch arholiad mewn Cymraeg. Mae hwnna'n bosib i wneud yna, achos bydd yr adran yn cyfeithu i chi. So, os ti'n dweud hwnna dod o ysgol Gymraeg, os ydych chi'n ofnus amdan falle eich Saesneg yn cystal, neu bych chi'n fwy gyfforddus yn sgwennu trwy Gymraeg. Os yw'n mynd dod mewn arbennig. Beth sy'n neis am astudio'r bwnc yma ydy bod e'n bwnc mor eang. Allech chi wneud rhywbeth o blynyddoedd yn ôl ystafrail o fel byd, neu allai fod yn rhywbeth sy'n digwydd nawr fel oedd yn digwydd yn Libya neu Syria ar hyn o bryd. Felly mae'r posibilrwydd o gael swydd yn eang hefyd gyda'r gradd yma. Felly mae'n ddiben draw fe allech chi'n neud.